Sam 7na. Dikna ngena thumna. Toupa ka Pathian aw, nangmah ah ka ginna ka nga a, hon delh tengteng lakah hon hondam in, hon humbit in. Huchilouin zaw humbitpa omlouin humpinelkai bangin ka hinna a bot nen kha ding hi. Toupa ka Pathian aw, huchibang a hih ka na hi a, ka khut a khelhna a om a, ka lawm khelhna a thuk ka na hih leh, ahi bangmah lou a hon dou, ka humbit ana hi zaw hi, ahi na hi zaw. Melma in ka hinna delh in, delh pha mai hen aw. Ahi ka hinna lei ah chilpuk in, ka thupina leivui lakah koih mang hen. Toupa aw, heh in thou inla, hon doute thangpaihna dou dingin kisa inla, kei a dingin kihihhal inla, vaihawmna ding thu na pe ta hi. Huchiin michih omkhawmten hon umsuak uhen, huan nang a tung uah sangpiin kik nawn in. Toupan michih vai a hawmsak hi. Toupa aw, keimah ka diktatna leh lungsim hoihna om bang zel in vai hon hawmsak in. Giloute gitlouhna hong tawp ta leh aw, mi diktatte hihkip in, Pathian diktat in lungtangte leh lungsimte a enchian hi. Pathian kiangah ka phaw a om, amah zaw lungtang dikpu hondampa ahi. Pathian vaihawmpa diktak ahi. Ahi, nitengin migiloute tunga lunghihlouhna nei Pathian ahi. Mi a kiheikik kei leh aman a namsau tathiamin thalpeuh a lai a, a man ta hi. Sihna vanzatte amah thahna dingin leng a bawl dimdiam a, a thalte kuang theiin a bawl hi. En in, gitlouhna in thulimlouhna a piangsak a, ahi, thilhihkhelhna a pai a, zuauthu a piangsak ta hi. Kokhuk a bawl a, thukpiin a tou a, amah khuk toh a kita, amah khuk toh a kita hi. A thilhihkhelhna ama lutung amah mah ah a hong kik nawn ding. Hiamgam taka a thilhih ama sip mah ah a ke ding hi. Toupa a diktatna ziakin a kiangah kipahthu ka gen ding. Toupa tungnungpen min phat inla ka sa ding hi.